Natukad ti Basol. Ti napalabas, kiniddaw ni Tata Amancio nga agdedennada koma amin iti maymaysa a bubong tapno ad-adda a naragsakda a saan ket nga agsisinada iti pagnanaedan. Maawatan met ni Ligaya no apay a kastoy ti kiddaw ti amana. Iti panagsarita da Ligaya ken Dinggas, naibaga ni Dinggas a kayat nga ipapatay da Don Juan ken Astor ni Boy. Dayta ti gapuna nga agibales ni Boy. Ad-adda met a naregget ni Ligaya iti panagibalesna. Gapu ta agraman ti anakna, ket inraman da Don Juan ken Astor iti kinadakesda. Ngem adda panagbain ni Ligaya ken ni Dinggas, gapu ta isu ti mangtultulong kenkuana iti amin nga addangna. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Katukad ti Basol! Nasken nga awan mairaman a madangran, isu a kasaritak ni Gladiola tapno matulongak. Sige, ket agan-annadkayo. Ita met laeng, mapanak idiay Happy House. Magnaak iti sekreto a pagpagnaak nga agturong idiay Happy House. Dinggas, agyamanak unay kenka. Gapu ta addaka latta iti likudak iti daytoy a panagibalesko. Ngem, Dinggas, amangan no maisagmakka met. Sika ti maisagmak. Isu a dobliem ti agannad. Mabainak unayen kenka. Ammok ti adda iti panunotmo, Ligaya. Ngem saanka a baybay-an. Aramidek daytoy ta maawatanka. Kangrunaanna, nasingpet daydi Francis nga asawam. Nasayaat kadagiti tattao. Ken maysa, talaga met a dakes a tattao dagiti kayatmo a balsen. Agyamanak no kasta, Dinggas. Aramidenta ti amin tapno agikaroda. Ngem liklikanta nga awan koma ti mairaman a sabali. Kasapulanta ti kanayonan nga armas, Arson. Wen, mangaramidta iti pana, ken dadduma pay a mabalinta nga aramaten. Pana? Wen ania? Wen a, adu ti kawayan ditoy ayan ni Tata Makoy. Isu nga agaramidta. Adda met ketdi paltogta. Adu ti balata. Ta adu ti in-inted ni Amo Astor idi a bala. Wen, boy. Sige. Inta mangpukan iti kawayan. Ta agaramidta iti pana. Sige. Dayta ti maysa a paglaingak, boy. Ti pumana. Makitam daydiay a billit? Mapanak daydiay. Talaga? Wen, boy. Ket no dimo ammo ti pumana, isuroka. An-anuanyo ti pana? Armasmi, Tata Makoy. Ha? Apay? Kayatmi a natalgedkami latta, Tata. Ngamin, adda mangipangpangta iti biagmi. Ha? Apay ngay? Sige, Tata Makoy. Dumngegkayo, ta ibagami ti kinapudno. Kasta ti napasamak kadakayo? Isu met la gayam nga addakayo ita ditoy ayanko. Wen, Tata. Ngem awan pagdanaganyo, Tata. Ta saankayo a mairaman. Kanayonkami a manglimlimo tunggal rummuarkami. Wen, Tata. Sabali ti langami no addakami idiay sentro. Ken dikay koma agbuteng kadakami, Tata. Wen, babbarok. Saanak a mabuteng kadakayo. Ta nasayaatkayo met kaniak. Aha, ala, agan-annadkayo koma. Wen, Tata. Sapay koma, ta saanyo a sarsaritaen iti sabali ti naibagami, Tata. Wen, saan. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Basta agan-annadkayo. Wen, Tata. No mabalin, Saanyo koman nga ituloy ti panggepyo. Amangan no maisagmakkayo. No saanmi nga ituloy ti panggepmi, agnanayonen a dakes ti mapaspasamak ditoy ilitayo, Tata. Ngem babbarok, amangan no maisagmakkayo. Agannadkami, Tata. Ala ngarud, ta tulongankayo nga agaramid iti pana. Daytay natadem unay a pana. Sige man ngarud, Tata. Agyamankami, Tata Makoy. Sige man, padasenyo man nga ibiat ti panayo. Sige, Tata. Siak ti umuna. Daydiay ti puon ti saba. Panaek daydiay. Ne, natiruam ti targetmo, Arson. Kunak ngamin kenka, nalaingak a pumana. O sige, Bong, sika met. Sige, Tata. Diay met sabunganay ti punteriaek. Ha? Napuntaam? Ne, kunak man no dimo ammo ti pumana. Nalaingka met gayam. Wen, nalaingak. Kinapudnona, pana ti ay-ayamko idi ubingak. Nalaingkayo nga agpana, babbarok. Nupay kasta, nasken nga agsanaykayo. Tapno masigurado. Wow! Ma'am Dona! Nagpintaskan? Ngamin, nakaisemkan. Talaga? Napintasak, Sonia? Wen, ma'am. Isu a sige, ituloymo laeng ti umisem tapno kanayon a napintaska. Kasla ibagbagam metten a nalaadak no saanak a nakaisem. Wen met. Ammom, Ma'am Dona, mangmangkit ta rupam no nakamisuotka. Isu a sige, umisemka latta tapno awaganka iti beauty ka. Beauty? Wen a, talaga met a beauty ka no kasta a nakaisemka. Sige. Wen gayam, Ma'am Dona, nasarakan ngata ni bigman ni Boy? Sapay koma ta kasta. Magagaranak unayen a makakita ken ni Boy. Wen, ma'am, makitamto met laeng. Agpakitanto daydiay kenka. Nangruna no maammoanna a nagbalbaliwkan, Ma'am Dona. Sige! Agawaanyo ti agtrabaho. Dikay agdanag, ta kalpasan ti panagidelivertayo, ikkankayo amin iti bonus. Agyamankami, Amo! Isu a sige, aggagepkayo latta. Wen, Amo! Uray awanen ni Dinggas a mangmandar kadakayo, aramidenyo latta ti umno. Maawatanyo! Wen, Amo Astor! Inton rabii, mapanak idiay Happy House, ket kasaritak ni Gladiola. Nalabit nga isudan ti simmaruno nga tagaluto idiay kitchen. Ket idiayda metten nga matmaturog, ta adda met ti silidtayo idiay. Isuda siguron ti simmublat. Mabalin a kasta. Amangan no adda makakita kenka. Nakaturogdanto aminen inton makaunegak iti masakupan ti Happy House. Umayak met a, Dinggas. Kayatko met nga kasarita ni Gladiola. Saanen. Siak lattan. Ala ngarud a. Ket ag-an-annadka, Dinggas. Wen? Wen. Kasta talaga ti aramidek. Sapay koma ta ni Gladiola ti mangilukat iti ridaw. Saandan sa met a nangngeg ti panagtuktokko. Addan mangilukat. Gladiola, kayatka a makasarita. Asino ti kaduam ditoy? Ni Rosas? Ngem, apay nga addaka? Paunegennak. Kayatka a kasarita a naimbag. Nalawag kadi ti imbagak, Gladiola? Limed a kasaritam dagiti padam a babbai ken aminen a matmaturog iti Happy House tapno saankayo a mairaman. Agpaknikayo pay laeng. Wen, aramidek dayta. Ken kayatkon ti pumanaw ditoy. Imbag pay ni Kala Lily, ta nabayagen nga awan ditoy. Ammok, pinapanawmo, saan kadi? Saan a pudno a pinataymo? Dayta ti pudno. Sige, ituloymon ti maturog, ta mapanak idiay plantasion. Kasaritak dagiti matmaturog idiay. Sige. Kunak no nakaturogkan, anakko. Saan pay, Tatang. Ania kadi ti pampanunotem? Ni Boy. Agpeggad ni Boy, Tatang. Agasem ta dua a tao ti nanangdan tapno patayenda ni Boy. Da Astor ken Don Juan. Awanan bain dagita a tattao. Dayta ti gapuna a saan a nagaw-awid ni Boy, Tatang. Dina kayat ti agpakita kadatayo. Ta dina kayat nga adda makibibiang iti planona. Ania? Agibales ni Boy, Tatang. Isu a madandanaganak. Kasano no isu ti naunaan? Ay, saan a mabalin ti kasta. Saanmi nga ammo no sadino ti pangkitaanmi kenkuana. Isu nga inkeddengko nga ituloy ti panagibalesko. Ta diak kayat a dakes ti aramiden ni Boy. Amangan no makapatay. No di pay ket isu ti mapatayda, delikado. Saan a mabalin, Tatang. Tangay agpada dagiti tattao a kayatmi a balsen, unaak ni Boy. Siak ti mangsingir kadagiti ayup. Saan a nasken a mairaman pay ni Boy. Asino kadakayo ti kayatna a maruk-atan ditoy plantasion? Siak. Siak. Kayatyo kadi ti makitinnulong kaniak tapno makapanawkayon ditoy? Wen, Digas. Kayatmi. Kayariganmi ti balud ditoy. Kayatmi a mapalubosan a mangsarungkar iti pamiliami. Adda nga agpayso kuartami. Saanmi met a makadenna ti pamiliami. Pudno dayta. Kayatmin ti aglibas. Ngem mabutengkami. Amangan no patayendakami. Nga uray pakpakitaandakami iti nasayaat ni Amo Astor. No kasta, dumngegkayo ta ibagak ti aramidenyo. Awanen ti parikut, Ligaya. Nakasaritakon dagiti trabahador idiay plantasion. Ket aminda, kayatdan ti pumanaw idiay, ta kayariganda kano ti balud. Nupay kasta, saanta a basta agtalek, Dinggas. Wen, ammok dayta, Ligaya. Ket, kasano ngarud itan? Inton Sabado ti rabii, ipatungpaltan ti kayatmo a mapasamak. Ha? Nalaingka a talaga, Bong. Siak met. Uray sika. Nalaingka met, Arsky. Maayatanak kadakayo a dua, ta nalaingkayo nga agpana. Ngem, hay, maladingitanak, gapu ta aramatenyo iti panagibalesyo. Tata. Kasla awan serbik no dikay malapdan. Laglagipenyo ti nakunak kadakayo, Tata. No dimi aramiden ti kastoy, agtultuloy la ketdi ti panagraira ti kinadakes. Ngem ania ti kabaelanyo? Ipaneknekmi kadakayo ti kabaelanmi, Tata. Ay. Mayor ti maysa a kalabanmi. Ngem maparmekmi babaen iti bukodmi a wagas. Saankayo kadi a kumamang iti pannakabagi ti Linteg? Saan, Tata. Gapu ta dagiti pannakabagi ti Linteg ket tengngel ni Mayor. Ah, sabagay a. Basta ti kiddawenmi, Tata. Dikay agsasao maipapan iti daytoy kadagiti sabali a tao. Ta no kasta ti aramidenyo, amangan no uray dakayo ket mairaman. Wen, barok. Idlon, diak ammo ita no sadino ti pangsaraka ken ni Boy. Isu a no mabalin, agpatulongak kenka. Ania? Ken sigurado, Big Lord, agibales daydiay. Gapu ta imbagak a sika ti nangtangdan kadakami a mangpatay kenkuana. Ania? Kasano met ngamin, ket patayennak metten ni Boy no diak ibaga ti pudno. Kasta? Ha! Sipud pay, Jonas, awan pay a alibtakam. Intulokmo a dakes ti inaramidna kenka? Awan naaramidak, Big Lord, ta inrakednak met. Ken bassit la a biddutko, bagsolendakon. Ket ania ita ti kiddawem a tulong? Big Lord, sigurado a balsennaka daydiay. Saan la a sika, no di ket amintayo. Agraman ni Astor ket balsenna met. Ania? Ta uray ni Astor ket binilinna da Big Man a mangkemmeg ken ni Boy tapno patayenda. Ni Astor? Wen, Big Lord. Nalaing ni Boy ti pannakilaban. Aklonek itan nga awan gawayko kenkuana. Ket diak ammo ita no kasano a kemmegenmi. Ngamin, aklonek a talaga nga awan gawayko kenkuana. Ha! Awan serbiyo! Amangan no nasaysayaat no kasaritayo ni Astor Angel, Big Lord. Ket agtinnulongkayo tapno makemmeg ni Boy. Ania? Adu ti tao ni Astor. Dagiti trabahadorna iti plantasionna. Uray sika, Big Lord. Adu met dagiti sabali pay a tao. Agtitinnulongkami tapno makemmegtayo ti awanan bain. Makemmeg ngata da Don Juan ni Boy? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukad ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.